Finally, we are out of that taxi. Bangkok traffic is unbelievable today. I am sweating through my shirt. เบนเสียงดังไปแล้วค่ะ เสียงดัง เสียงดัง It means loud voice. I am too loud. Sorry. I am just so stressed out from sitting in gridlock for an hour. คนไทยชอบพูดเบาๆค่ะ พูดเบาๆ พูดเบาๆ It means speak softly. Right. No aggressive public complaining. Keep it quiet. Saving face and keeping harmony. ใช่ค่ะต้องใจเย็นใจเย็น ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ It means calm down. Keep a cool heart. I am breathing in the humid air and calming down right now. ยิ้มเข้าไว้ค่ะ ยิ้ม ยิ้ม It means smile. I am smiling. See? A perfectly relaxed, happy tourist who is completely unbothered by the heat. ไปนั่งพักตรงนั้นก่อนไหม นั่งพัก นั่งพัก It means sit and rest. Yes, please. My legs are cramping. I just need to sit on this stone bench for a second. เบนอย่าชี้เท้าไปทางนั้นค่ะ เท้า เท้า It means foot. What is wrong with my feet? I am just stretching my legs out. มันไม่สุภาพค่ะ ไม่สุภาพ ไม่สุภาพ It means impolite. Wait, did I just point my sneakers directly at that beautiful spirit house? ใช่ค่ะเท้าเป็นของต่ำ ของต่ำ ของต่ำ It means low thing. They are considered literally and spiritually low because they touch the dirt. That makes total sense. รีบเก็บเท้าเลยค่ะ เก็บเท้า เก็บเท้า It means tuck feet in, tucking them under the bench immediately. I am so sorry. I am basically a walking etiquette disaster today. ไม่เป็นไรค่ะเรากำลังจะเข้าวัด What? What? It means temple. Okay, I am going to be the most respectful, polite visitor ever from this moment forward. งั้นเดินตามมาเลยค่ะ เดินตาม เดินตาม It means follow. Walking right behind you. Wow. Look at those massive golden doors up the stairs. เดี๋ยวค่ะถอดรองเท้าด้วย ถอดรองเท้า ถอดรองเท้า It means take off shoes. Take off my shoes? Right here on the outdoor steps? ใช่ค่ะต้องถอดก่อนเข้า ถอดก่อน ถอดก่อน It means take off first. Always take them off before crossing the threshold. I see all the other pairs of sandals lined up here. เป็นการแสดงความเคารพค่ะ เคารพ เคารพ It means respect. Just like removing shoes before entering a Thai home to keep the outside dirt away. I can do that. วางรองเท้าให้เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย เรียบร้อย It means neat. I am placing my sneakers perfectly parallel. Maximum neatness achieved. เข้าไปข้างในกันเถอะ ข้างใน ข้างใน It means inside. Stepping inside in just my socks. Wow, the floor is so cool and polished. ข้างในสวยมากใช่ไหม สวยมาก สวยมาก It means very beautiful. It is absolutely stunning. The golden statues, the paintings on the wall. It is incredibly peaceful. ดูรูปปั้นพระตรงนั้นสิคะ รูปปั้น รูปปั้น It means statue. That little statue of a monk is beautiful. I just want to pat his smooth head for good luck. อย่าจับหัวนะคะ จับหัว จับหัว It means touch the head
Do not touch the head? Even on a stone statue? หัวเป็นของสูงค่ะ ของสูง ของสูง It means sacred thing. The highest part of the body, so it is the most sacred. The exact opposite of the feet rule. ใช่ค่ะห้ามเล่นหัว Ham. It means forbidden. Forbidden to touch heads. Never touch a child's head, an adult's head, or a statue's head. ถูกต้องค่ะ เบนเก่งมาก ถูกต้อง ถูกต้อง It means correct. Feet are low and dirty. Heads are high and respected. I have locked that into my brain permanently. เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว It means understood. I completely understand. I will keep my hands firmly in my pockets so I don't accidentally ruin anything. ดีมากค่ะ เดินระวังนะคะ ระวัง ระวัง It means be careful. I will be so careful. Oh, excuse me. I almost bumped right into you. เบนว่ายสวยๆค่ะ The why? Pressing my palms together at my chest and bowing my head gently. Like this? ใช่ค่ะ แล้วพูดว่าขอโทษครับ ขอโทษครับ ขอโทษครับ It means sorry. Adding the polite male particle shows extra respect. I am very sorry. คนไทยชอบคนสุภาพค่ะ คนไทย คนไทย It means Thai people. Locals really appreciate it when foreigners show respect instead of getting angry or loud. ตอนนี้คุณเรียบร้อยมากค่ะ สุภาพ สุภาพ It means polite. I am extremely polite now. I have mastered Thai etiquette in exactly 15 minutes. ไปเดินดูกันต่อเถอะ ไป it means go. Let's go explore the rest of the grounds. Slowly and quietly, of course. ระวังลื่นนะคะ พื้นมันเงา ลื่น It means slippery. Whoa! I just completely lost traction in my socks. จับผนังไว้ค่ะ จับ It means hold. Caught myself on the wall. Okay, no sudden movements in the temple. My heart rate is spiking again. ขอบคุณพระเจ้าที่ไม่ล้มค่ะ ขอบคุณ It means thank you. Thanks to whoever built this sturdy wall. Subscribe to Thai Talk for more etiquette survival tips. Before I embarrass myself again,